Kineti arore na kikineti kikuruegwa na gwetani ekyo momwakigichere buna no muramonere tari boigo gaki naende gwetani ekyo motebe buna ori ogenderete kumurwani koru sauti mugirango atige omogambi agambe egekogera nini mwamochorete ere oyo akerete ekura ntomomanyeti lakini inwe momaete oyo mwakerete ekura naende buna mwakerete ekura tiga motige mokore gento ki abakorere egasi tari boigo eki naki egento ekenene na kabere iga acharigereri nyagitari yaito twakwanire botambe ntotagete ekiniwe ebe level 4 egekogera eye nere erakonya ogembo nere egokonya kisi egekogera nyamache egekarare eye iga ekini gwake nere ebwate chinyagitari chiagatia no abanto bonsi bakoretwa iga barwarete monake iga ekero eye erakiniwe netokonye tari boigo gaki igo naki kiagera ochaga goetani ekio egekogera nkominyoka tori gochia ase egete ande morora bobe ekero togosoka bwango kominyoka motobwatesie tokore obogambe bore obuya buna omweshimiwa abatebiri igoro ya echipara epara eye bwong'ono esoke riochoki mate ngocha kori mwere mwarora nyansakia kori nyansakia mpaka etora njabekwa omoromu gate na maisa morore tomorore gose ntomosaria omotu tari boigo tutachapa yeye kiboko, wacha atulie afanye kazi huko national government na sisi tufanye kazi yetu hapa county government. Between no member of parliament no mo MCA. Ngobwente kumanyanga omugabano ogosire ostragos. Omo MCA orara makira gaki. Asante.